Эрхим заншалнуудые сахижа, дэлгэрүүлжэ, Орос гүрэнэй баялигые һэргээхэ. Улаан-Үдэдэ «Ачей очарование» гэһэн намарай гэр бүлын түрүүшын бал үнгэргэдэбэ. Эсэгэ орондоо дурлал хүмүүжүүлхэ, гэр бүлын заншалта үнэтэ зүйлнүүдые бэхижүүлхэ зорилготой «Наташа Ростовагай һургуули» гэһэн түсэлэй хэмжээндэ энэ эмхидхэгдээ. «Знание» гэжэ обществын грант абаад, тэрээндэ бидэ Республиканска Мариинска интернат һургуулиин багшанар, үхибүүд долоон Буряад оронойнгоо элдэб районуудай һургуулинуудай үхибүүдые, эхэ эсэгэнэрнүүдынь һургажа байнабди. Һургаад, мүнөөдэр баалаа хэжэ байна, бүтээжэ байнабди даа. Үхибүүдэй наһан эдир наһан байхатай. Аба эжынэр баһа иимэ орёо байдалаа баһа нэгэ жаахан мартажа, залуугайнгаа, эдир наһанайнгаа иимэ гоё, ну, үйлэ хэрэгүүдые иигээд дабтажа байхадаа, иигээд сэдьхэл нэгэ жаахан тэнигэр байха гэжэ би һананаб. Албан ёһоной хубсаһатай, сагаан дэгэлтэй хабаадагшад бальна хатарнуудые хатаржа, багахан хөөрэлдөөндэ хабаадажа, һуралсалайнгаа эмхинүүдэй нэрэ хүндые сахиба. Энэ манай Мариинска һургуулиин энэ хэмжээ ябуулгын энэ һайхан бал гээшэ манай үхибүүдтэ, мүнөө үеын үхибүүдтэ аймшагтай ехэ нүлөө үгэнэ. Юундэб гэхэдэ, энэ басагадууднай гоё эхэнэрнүүдэй гоё һайхан самса гоёолто үмдэжэ, ехэ гоёор үһэеэ хэжэ, одоол эхэнэрнүүдэй эгээн гоё зүһэ харуулжа, ямар гоё хатарнуудые хатарна гээшэб. Хабаадагшад гансашье гоё хатар хатараа эрьелдээ бэшэ, харин айлшадтай хамта һонирхолтой мастер-классуудта, наадануудта оролсоһон байна. Үхибүүдэмнай ухаангүй дуратайгаар бэлдээ, һара соо бэлдээлди даа, энэхэн элдэбын танцынуудынь. Тиигээд мүнөө хой гоёор танцевалжа байна даа, хатаржа. Үнэхөөрөөшье энэ бал тэндэ байһан хүн бүхэниие үнгэрһэн сагай оршон руу бусаажа, бүхы хабаадагшадта, харагшадта үнэн сэхэ мэдэрэл бэлэглээ. Намсалма Борбонова, Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Евгения Бадмаева «Хүхюу фермэ» гэһэн наада зохёогоод, 3 жэлэй туршада мүрысөө эмхидхэжэ, үхибүүдые нааданай аргаар буряад хэлэндэ һургана. Габшагай һарын хэмжээндэ хотын 23 хүүгэдэй сэсэрлигүүдэй үхибүүд сугларжа, «Хүхюу фермэ» гэжэ шэрээгэй наадаар мүрысэбэ. Тус наадан хотын 111-дэхи хүүгэдэй «Дашенька» сэсэрлигтэ үнгэрбэ. Энэ нааданай хүсөөр үхибүүд үнгэнүүдые, тоонуудые, гэрэй амитадые һанажа абана. Эндэмнай гол геройнууд Баяр ба Аюна болоно. Баяр хүбүүмнай Аюна басагандаа айлшалжа ошоод, хуу үгэнүүдые һанажа абаха ёһотой. Тиигээд лэ тэрэ, юу, шэрээ наадан байна ха юм. Тиигээд тэбхэнсэгээ хаяад, хэды унанаб, тэрэ тэбхэнсэгээр ябана, хэлэнэ үхибүүд. Тиигээд ехэ үхибүүд дуратайгаар наададаг энэ наада. Юуниинь һонин гэхэдэ, бэлэнээр үхибүүд һанажа абана үгэнүүдые. Бэе бэеэ хуу шагнаад, дабтахадань шагнаад, тиигээд һанана. Тус наадан хотын болон уласай сэсэрлигүүдтэ ехэ хүгжэжэ байнхай. Үхибүүд тэрээндэ ехэ дуратай, һонирхоно, дүримынь булта һайн мэдэдэг болоо. Сүлөө сагтаа наадаха арга оложо, яһалхан түрилсэлдэнэ. Иимэ нааданууд үхибүүдтэ хэлэн хүгжөөнэ, буряад хэлэн хүгжөөнэ, эжы абанар баһа һонирхол татана, тиигээд гэртээ хөөрэлдэжэ эхилнэ, иимэ баһа шэрээ дээрэ наадаха наадаар гэжэ һананаб. Энэ нааданда үхибүүдэй дэмжэлсэхые түрэлхидэнь мүн лэ ерэлсээ. Ехэ һонирхолтой, наадаха дуратай, хуу тэрэ үнгэ, тоо, үшөө юм лэ, амитадые хуу мэдэхэ болоо буряадаар. Буряад хэлэмнай муушаг, тиигээд мүнөө буряад хэлээ үзэжэ, энэ наадан наадажа, буряад хэлээ заа зуу мэдэдэг болоо. «Хүхюу фермэ» наадан багашуулда зорюулагдаһан наадан, харин буряад хэлэ хүгжөөлгэдэ бага бэшэ нүлөө үзүүлнэ. Тус мүрысөө эмхидхэгшэд хожомоо энэ наада уласай хэмжээндэ гаргаха түсэбтэй. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.